на все 100%. Даже элементарно, да он. Спортсмен, халяч, да он. Selam domo lech Висхан, лечь Еша. Хохша, шарик хаушус председатель правительства, министр культуры. Шарик где-то ваха, ютик хаушто. По его же вине Еша. Знагай та бомба спортсмен хазит да. Бог, сейк Бог, хват. Висханин, что не хватает. В центре, в самом элитном доме живет. Мерседес 0 машин не хокш. Легкар зарплату. Каждый дон мет поощрение еще. Что? Звездная болезнь. Санхенал, лечмо дон, непобедимо уму да сан. Хинцу улацен дон. Кацая гахсу. Кацая банду судин, су нохчи уара. اللتش والله شاب عندوش الإيمان فيسخان بو هون أصلا يوزن دير سون إيش هذا هنا ويش وده كده شيء فيز شيء ترين روش لا إسبورت زين سوانت اللي بعده ياشا تو شو عدان بريتزا مينيستا تو دون نسلين قال لي على وش دان هيردل دان تلتش هون تلت لو إذا صار هذا بو سبورت مين شكل بو ملوك شيء بو ده صار هذا ده واسي دان Очень шаги условия что он, но первый там дан, три номера дан. Шаги условия саняш. Милховид حياتي وين ما كاسن نسان أمريكا شين لو شمت عاوي كان وين سان دان условия سان يلا. وين زبور شلا وين سان دان أخلص شلا. يا وش موجود.